Ini. Ya udah, kuari mana gaji sini bakal tembus obat, bakal beli beras, bakal bayar utang. Soal aja gua nggak mau tahu. Lah kesel emang tanggung jawab lu, emang siapa yang gua harapin? Usaha ngapa? Jangan kayak patung, duduk aja di rumah. Bacot digedein. Kalau gua usaha, harus usahanya masak siapa? Yang nyuci siapa? Mana yang pegawai di rumah? Ayam gak ada yang masak, gede. Udah ada berasnya, kalau nggak dimakan, makan beras. Oh, Oke, sama duit pada hijau matanya. Lah bukannya hijau, gua rapat dari pagi. Nggak punya beras. Segini nih. Eh, masa lo? Kurang kuat anjing, biar kuat aja biar tetangga denger. Lah bukannya begitu lo kan jadi komandan Hansip, ditakutin di kampung bengek. Duit 700 perak kemana cukup zaman sekarang?